Apakah kalian pernah mendengar tentang istilah rinitis alergi? Apa sih rinitis alergi? Rinitis alergi adalah peradangan pada rongga hidung yang disebabkan oleh reaksi alergi. Rinitis alergi dapat dipicu oleh beberapa alergen. Contohnya seperti debu, bulu hewan, serbuk sari, tungau, lingkungan dan suhu yang lembab, asap atau polusi udara. Apa saja gejala rinitis alergi? Bersin-bersin, hidung gatal dan tersumbat, mata berair, serta gatal pada mulut dan tenggorokan. Berikut adalah perbedaan rinitis alergi dan batuk pilek. Obat apa yang harus diberikan jika kalian mengalami rinitis alergi? Yang pertama, antihistamin, contohnya seperti loratadin, cetirizine, atau dexclorpheniramine maleat untuk meredakan bersin-bersin dan hidung tersumbat. Yang kedua adalah dekomestan, bisa dalam bentuk tablet seperti phenylephrine atau bisa dapat diberikan dalam bentuk semprotan. Contohnya silometazoline. Jadi sahabat pahala udah tahu ya kalau rinitis alergi tidak sama ya dengan batuk pilek biasa. Yuk hidup sehat dan cerdas bersama Apotik Pahala.